Tervist kõikidele vaatajatele, siin VJ Martin ja te olete väga õigel ajal enda arvutite ja telerite ees, sellepärast, et Peer Peters on hetkel klubis tapper ja esitlemas enda debüütalbumit. Ja kutid on siin samas lava taga ja nagu te näete, siis kas närv on sees? Oja! Te album on väljas, kuidas ise kirjeldaksite seda tulemust? Ma ei oska kirjeldada, ma ise selles protsessis nii sees on, ma arvan. Suht raske on endal kirjeldada. Peab lihtsalt vaatama nagu ja ise ütlema selle arvamuse selle plaadi kohta ja meie töö kohta. Kui pikk on see periood, mil antud materjal on nii kirjutatud kui sisse mängitud siit? Poolteist aastat võibolla. Isegi kaks. No enamus jah, aga selles suhtes, et juured ulatuvad kahe aasta tagusesse. Okei, aga näiteks... Ma kujutan ette, et päris paljud meie vaatajad näiteks tahaks seda, kuna üldse Peer Peters alguse sai? 2004 oli aasta siis. Okei, ja uskusite te seda, et nüüd 2009. aastal teile on debüütalbum, väljas teil on mitu auhinda võidetud ja põhimõtteliselt teie rinnal valmimas rockstar elu nii-öelda nautima. Me tegime nalja siis too hetk selles suhtes. Lihtsalt tegimegi pulli konkreetselt. Aga selles suhtes, et pulli tegemine ju Peer Petersi bändimeestel ei ole kuhugi kadunud. Oi. Lihtsalt muusika on läinud tõsisemaks. Okei, aga kui rääkida natuke muusikas, siis Karla, sina kui trummar, kuidas kirjeldaksid Peer Petersi trumme? Võrreldes ma ütlen näiteks teiste praeguste, ütleme, popide bändidega. Sa mõtled välimust või? Ei, no. Välimust teil on nagu nii kõige parem. Aga see selleks, mis ma siin ikka mehi kinni hoian. Lähme mängime, täpselt niimoodi. Let's get it on, bitches!